Ang bwhwino hai hai ma thwi ani muchungo chwrai chikisa. Aste mas kosi, mos yakai thangno. Tang khai tong bo. Dipor mai rok de chalang call khai ka. Mai ba chai pen ha. Chai phuru chai pi. Nwng ano khatang ya de tmo, nang call rok soba se khai thai ang bo. Samai ma khe sadi, ono tu rogo pha. Malai ni. Pai ni ka. Pa je waisa malai mani ang khatang lang mani. Bwkha. Twi le tukulo has khe. Tukuya kho. Irwa, twi bro hai. Hey, sabai sabai bo je bo hai kok salai chwrai rok twi tuku rok maya khaibo. O totoi trok bai sak le. Mai rok salai lang sung phawo. Je bo khunju thepajak rok no. Khi thama lathi pop pop nai rok khe ba. Ai totoi trok bai sak ma salia tama ne den jai te gusti rok bai sak. Chwrai rok twi tuku rok ya khaibo hai je bo hai khunju phun thepajak tok khurui ma le no. Tesa tong pha tuku rok ma o ta sa tong pura ma rok. Ko mai ni le. Mama no bo samung khaima jaga chai ma phainai ni songwi sungya ko. O samung khaima jaga ba ni susu bai ni nai de sung hing thakla ha charwa hai hi ano. Twk rok tasi sai twk rok tasi si rok bai ni ha. Aswk dukho hal hal khai phaima le hai mai bo kwrwi mui bo kwrwi khe. Besi tajor ros de. Thung tasi sorbonas khe hai. Thung si nosto khai pi bai ne. Aswk hal hal khe ha rok tang phaima si mai bo kwrwi mui bo kwrwi khe hai. Hai mai misa sung maya khe hai. O ama no sima sai sini mai. Hai je bo ha o hai sing ho mai ni kwrwi khaibo. Je bo no o. Khana hante. Thang pai lang bo. O buma tong mai de masa no hi. Ba, jo jala hasta asti. Mai rok se sungjak yang khe ba. Ha twi rok ma sini hi wngwi. Khana sarwi phai phro, ano phai sna phai sti. Tong man ya kosto rok thal ha. Boro tak bahai rang khoksa pa kwrwi tak bo phaiwani salang bo. Khana rok ba uphang ni ka buini rok solok nawi mana phai sini ka, omo twi dura phai ka ko. Nwng kubui ano hamjak no ble bwkha bai no. Nana jar khe no. Chwrai bang yakhai kai phini ko bupha narwk lak thang jang bwsa no. Chwng bo hai na khe hai bwsa ba mang. Kai tong kha. Ri rok tei phai khe kaham khe khok phai di ulo khna bujak tong hi tei ba. Phai da kong. Chwrai bwsai phai bwskang thang tong ma. Chuba no kutung nai kutung tong phai ya. Hai bwsa masa tei logi tongo. Mani tongo. O Devi Kanya. O Devi Kanya. Thang poilang bo. Jo mo maya maya buino khnama hai den poilang tongmo. Ri rok phas nai ma naigra nai mo. Jo buino khnama rok sing mo nai ri khanya de. Jo buino khnama sing to hana. Je rok pha hai khunjo phone thepa jang kulang man de. Ani hai ang je mana khaimani tangya de haphai imani yang kok rokno. Age bejwa hi ang khakai to. Ta hai biyang thang pai kha ta. Chwrai chiking sarokno yakabo. ama kwrwi kha. Ni ama kwrwi kha. Bai, o bai. Ani buma no dono. Ya kha bai. Nwng tikha thang hwnmani kwbwi de? Kwbwi. Bwswk de kha ba? Emne sapta kaisa rok wngkha na. Hwnkhe nwng tabok twma rwgwi uansuk tong? Ang ba, ang bwhwino hai hai ma thwiwani muchungo chwrai chikisa. Aste mas khusi, bo yakai thango. Yak ani sago muchungo kwrwi kha. Je nuknai rok kisa roi rwphai khe chanai ma song ta. Nini bwhwi le bahai ba sak kosom de, sak sak de, bahai mane system rok? Chehara hwnkhe kwrani kolok, naka suai. Bumung le twma bumung rok hwnjak ba? Devi Kanya hwnjak. Nini contact number rok de tong? Dole ro le. Tongo. Ro di sari. 77951, last is 92. Khe tai nirokni para bumung rok le twma? Khaplai chapjak para. Akong bwsa rok bo bwsa khoba. Hwnkhe palaiwani ang belai no kothin wngjak tong ta, mai rok bo aswk chaya kho. Dur bai no se thang tongmani jinis ba borok bo. Tabuk twma nai tong dor khe sai khlai mani. Je nuknai, o ang number sama jago, mane call khaiwi ano kisa khobor sa hobai di. Aswk no ani samung.